Çax û demê we bi xêr û xweşî bin guhdar û temaşevanên Radyo Bûyerê FM yên li me guhdar dikin li ser pêla 103.5 hem jî yên li me temaşe dikin li ser weşana zindî ya êzgeha Bûyer FM Bûyer Erebî silavên xweda li we bin li ku bin û bi çi awayî hûn li me guhdar dikin hêvî min ku hûn baş bin. Bernameya Çirûskên Rojiyê gel Seyda Mela Ebdilkerîm Îmam û Xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo li hundirê stûdyoyê mijarek îro gelekî girîng em ê nîqaş bikin. Guhdarên delal destûrê bidin me em ê bi xêratina Seyda bikin û em ê dest bi xeleka xwe jî bikin bernama xwe. Êvara bi xêr bi Seyda bi xêrê hatin. Ser sera û ser çava. Guhdarên delal ji bo tevlîbûnê heger hûn bixwazin têkiliyê bi me re bikin yanî telefonê me yê erdê 429 101 Yên li Qamişlo derdora wî. Li ser weşana zindî xelkê li menî dervî jî çi pirsên we hebin di derbarê mijara me de bijî yan jî di derbarê heyva Remezanê de bi hûn dikarin li ser bûyer erebî tevlî me bibin. Di riya WhatsApp re jî 093 82 80 81 4 hûn dikarin nameyekê rê bikin. Dawiya xelekê de em ê bersiva pirsên we bidin. Bernameya Çirûskên Rojiyê bernameyeke olî ye. Seyda Mijarekê em rojane tê hilbijartin û em şîrove dikin. Mijara me ya îro ji xwe di Qur'ana pîroz de hatî gotiye şehru Ramadan heta dawiya ayetê dibêje no heyva Remezanê heyva Qur'anê ye bo ku em bêhtir em derfetê bidin seyda gelo xêra wê û fetla wê çi ye hevgirêdana wê Di navbera rojiyê û Qur'ana pîroz de gelek pirsên dijî me ji Seyda bike lê di destpêkê de em dixwazin Seyda ji me re şîrove bike fedla Qur'anê yanî xêra Qur'anê çi ye? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Xwedê Teala rojiya we tevda Xwedê Teala qebûl bike inşallah Teala Xwedê Teala ferecê ji me û misilmana teva re veke. Quran taban gotina Rabbil Alemîn e, gotina Xwedê Teala ye. Quran Pêxember gotî aleyhi salatu vesselam El Quranu me'dubetullahi fil ard. Me'duba Xwedê li erdê Quran e. Û hedîskî dî de dibêje El Quranu hablullah men temesseke bihî neca. Ew werîsê Xwedê li erdê. Ê ku werîsê Xwedê girt wê xilas bibe. Yanî fedla Quranê di esera de hatiye ino Quran nezele bihî Cibrîl aleyhisselam fekane afdalel melaîke. Bi fedla Quranê. Belê. Paya bû ser pêxemberê me aleyhi salatu weselam. Seyyidê me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Fekane afdalel rusul sallallahu aleyhi ve sellem. Paya bûye di heyva Remezanê de. Fekane afdalel şuhur ve seyyidul şuhur. Paya bûye di şevekî de, şeva pîroz. Şeveke pîroz de ew şev bû afdal el-leyalî alel-itlaq, Leyletul Qedr. Paya bûye ser ummeta Îslamê, ummeta Pêxember aleyhî selatu weselam, fekanet xeyra umme. Heme bi fedla Qur'ana pîroz. Fe fedla Qur'anê yanî gelek hatiye taban ayet û ehadîs ew ne. Pêxember dibêje aleyhî selat weselam yanî weke dibê ser fedla wê ne û sihad me tişecayêne û wan bixwênin gotiye Iqra'ul Qur'ane fe innehu ye'tî yewmel qiyametî şefî'an li eshabihî. Ew tê roja qiyametê şefaetê ji wan re dike. Labud ino rojekî wê werê em ê herin ber destê Xwedê Teala. Helbet. Û li cem Xwedê Teala wê qedaya hebin. Em ê herin em ê herin mehkema Xwedê. Mehkema axiretê heye. Mehkema Xwedê. Û di wê mehkemê de wê gelek qedaya wê îsare bibin. Yek ji wan. Fe fetesewwer ino însan herê mehkemê meselen li dinyayê û bê mihamî bê. Wê mewqifî çilo bê? Mewqifî zeîf e. Fe wextê ku tu herê mehkema Rebbil Alemîn û bisewirêne ku kes muhamiyê te nebê. Ema ew kesê ku Quran dixwendin, Quran tê ji wa re dibê muhamî li cem Rebbil Alemîn. Hücceta wî. Nebe sûlo yanî dibê dibê şefî ji wa re. Ino weke dibê wextê yek qediyek wî li cem yekî hebê, yekî bide pêşiya xwe bê were Caha mir were ji bo vê meselê em wilo Wasîta wî ye. Wasite yanî em em sehlayiyê bixinê de yanî. Ew meselen xwediyê qediyê piçekî ser me sivik bike ew ji heqê xwe fe fe Quran wilo li însan dike yanî jê re dibê muhamî û jê re dibê şefî û dîfaê dibere dike û cahê li cem Xwedê Teala ji xwediyê xwe re çêdike Qurana pîroz. Fe Pêxember aleyhî selatû weselam girê girê daye xeyriyet û başbûn û weke dibê el-efdaliye bi Qurana pîroz. Gotiye xeyrukum men tealleme el-Qur'ane we allemehu. Îden yanî ê ku xwe diellimênin û piştre xeyrî xwe jî diellimênin ev ne efdal yanî en-nas efdalul mu'minîn. Xeyrukum men tealleme el-Qur'ane we allemehu. Pêxember aleyhî selatû weselam di wesfê Qur'anê de gotiye û di fedla Qur'anê de gotiye Innallaha yerfe'u bihadel kitabi eqwamen we yeda'u bihî axerîn. Ew kesê ku Quran xwên bi. Quran dixwendin, bi emel pê dikirin, Xwedê Teala wa bilind dike û ê ku dev jên diqarahan û pê nedikirin, Xwedê Teala wana dadixe. Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye hesed çênabê ille du tişta de. Hesed di gotiye la hesede illa fi ithneteyn. Yek ji wana ino insanek elimiye Qur'anê û zanê Qur'anê bixwînê fehuwe yeqra'uhu ana el-leyli ve atrafen nehar. Yanî bi şev û bi roj Qur'anê dixwînê. Ne ku yanî wextê em bê şev û roj mana tu ti karî nakê illa. Welakin wextê xwe baş yanî ev kitêb ev wek va ehadîsa û ayeta hingî Xwedê Teala yanî qîmetê wê heye, fedla wê ne heye. Fe çê nabê ez werim weke dibê wextê xwe ê vala, wextê min ê ê mirî yanî wextê min ê ne lazim ez ê bidim Quranê. Divê wextê xwe ê herî baş tu bidê Quranê. Ji ber ku ev kitêba yanî herî giring e di heyatê de, jiyanê de. Ev Quran maalesef mamosta Quran yanî me fêm kir di fetrekî de berî ev wilo sehwe çêbibe û wilo ev wesaîl çêbibin û alem fêr bibe yanî Me fêm kir bes Quran keno ji miriya re ye. Yanî berê tê bîra wextê em wextê hinka Quran pê dixist got ka kî miriye? Temamen. Ve keeno Quran bûye şiar el mewt. Em mefhûm hat guhertin. Û Xwedê Teala gotiye li nuhye bihî. Xwedê Teala gotiye ji bo em wa pê sax bikin. Ne ne pê bimirin, ne ne wê fêmkirin Quran ji bo mirina ji bo miriya tenê ye. Herin bakin yekî werê Yasînekê ser miriyê me bixwînê. Teyib xeyrî wê ne. Te hûn ti carî hûn bîra Quranê nabin. Illa wextê mirinê. Weke'enno Quran ji miriya daketiye. Mixabin. Mixabin. Yanî Quran ji saxar daketiye. Fe fe dibêje reculun yanî yetluhu ana el-leyli û atraf el-nehar. Ev ne merov bihesdê vîna jî hesed çi ye? Hesed du new hene. Hesed ino temennî zewalê ni'me ino Xwedê Teala ni'metek daye te, serekî xweşik daye te. Ez temennî bikim ino Xwedê wê serê ji te bistêne. Ev hesed e. Ev heseda mezmûm e. Ema hesed heye hesed el-ğibta. Ew hesed mehmûd e. Munafesa şerîf. Munafese ye. Ya Reb te çilo ev seyara xweşik daye vî birayê min tu yeke wilo çêtir jî tu tu jê re ya wî jê re pîroz bike û yeke wilo çêtir bidê min. Ev hesed fe tu bihesdê va kesê wilo û zilamê dî Xwedê Teala mal daye de fehuwe sallatahu Allahu ala helaketihi fî wucuhil xeyr. Fehuwe yunfiquhu ana'a l-leyli we atrafa n-nehar. Ew jî bi şev û ro hema tu dibîne sedeqata û xêra dikî. Ê Quranê dixwîne ê sedeqata dikî. Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye çê dibê merov bihesdê wan e. Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye kesê ku mu'min û Quranê dixwîne kemeselîl utruce. Weke kî ye? Weke şimamokê. Şimamok hûn jî dibêjin şimamok. Şimamoka yanî wilo bêhnayê xweş e. Yanî ku tu bêhna û temayê xweş e yanî. Yanî ku tu behsa şimamokê dikê subhanallah wilo tiştek wilo rehetîk nefsî me ro çêdibe. Hingî bêhnayê xweş e. Fe dibê ê mu'min wek şimamokê ye. Bêhnayê xweş e û temayê xweş e. Ê mu'min ê ku Quranê nexwînê Weke dibêje wek rîhanê ye. El-mu'min ellezî yeqre'ul Qur'an ew la yeqre'ul Qur'an dibê wek xorme ye. Xorme şêrîn e bes tu bêhnayê nîne. Bes vêce ê munafiq ê ku Qur'anê dixwênê Wel'iyazû billah Xwedê Teala me û guhdara teva me dûrî me dûr bike ji wan e. Dibe ê munafiq ê ku Qur'anê dixwênê weke rîhanê ye. Yanî bêhnayê xweş e bes tama wê te'l e. Yê ê ku munafiq ê ku Qur'anê nexwênê vêce ew wek Hanzal e. Hanzal ew wilo ew nebata wilo şewkî ye wilo wek tabek biçûçik e bes mucerred tu bêhn dikê yanî ew rasen û tehlaya wê tavêjê qirkê yanî. Fe însanê mu'min gerek wek şimamokê bê. Yanî Qur'anê bixwênê temamen yanî weke dibê bêhna wî xweş e û tama wî ne xweş e. Ji xwe seyda Qur'ana pîroz ilmil ictîmaa tê de heye, ilmil felek tê de heye, şerîet tê de heye, hukm tê de ne. Yanî ne tenê bêguman hûn ê ji me li ser şîrove jî bikin. Seyda hevgirêdana heyva Remezanê û Qur'anê. Ji me li ser wê biaxivin. Taban Quran û Remezan gelkî bi hevdû ve girêdaye. Bi îtîbar ewelen Quran di Remezanê de paya bûye. Me niha got yanî no di heyva Remezanê de feşber lu efdelu şuhur indallah heyva Remezanê ye. Xwedê Teala gotiye şehru Remezan ellezî unzile fîhî el Quran huden linnas ve beyinatin minel huda vel furqan. Xwedê Teala gotiye inna enzelnahu fî leyletin mubareke. Fe ev şeva şeva henê ev leyla mubareke di heyva Remezanê de ye. Ya dî Xwedê Teala gotiye inna enzelnahu fî leylet el qedr. Îden Xwedê Teala navê şevê kir el qedr ji bo yanî qîmetê û qedrê Quranê. Pêxember aleyhî selat we selam yanî ji me re di hedîsê de daye xuya kirin ino ne bes yanî Quran tenê di hîva Remezanê de paya bûye hemû kitêbê semawî û bîma fîhim suhuf Îbrahîm we Mûsa timam di Remezanê de paya bûne. Ne ne sudfeye ne sudfeye subhanallah. Fe dibêje unzilet suhuf Îbrahîm ewwel leyle min Remezan. Ve unzilet et-Tewrat li sittin madayna min Ramadan yanî şeşê Remezanê û Încîl sêzdehê Remezanê paya bûye. Taban hedîsê de hatiye. Ve unzile zebûr li themanî eşer xelet min Ramadan hejdehê Remezanê paya bûye. Ve unzile el-Quran li erbe'in ve eşrîne xelet min Ramadan. Taban Xwedê Teala li vir yanî di wextê dibêje inna enzelnahu fî leyletin mubareke di şevekî de Paya kir Quran kamil île semai dunya thumma piştre nezilî muneccemen ey muferreqen heseb di 23 sala de heseb ehwal û heseb zurûf û heseb munasebe Xwedê Teala ser 23 sala Quran paya kir. Belê Seyda ji xwe zibîn bîra guhdaran yên li me guhdar dikin û li bernameya Çirûskên Rojiyê guhdar dikin. Seyda Mela Evdilkerîm Hecî Silêman îmam û xetîbê Mizgefta Farûq li hundirê stûdyoyê hazir e. Mijara me îro li ser heyva Remezanê û Qur'ana pîroz, hevgirêdana wê na û fedla wê û xêra wê na. Heger pirsên we jî hebin hûn dikarin ji me re rê bikin binivîsînin ser weşana zindî Bûyer Erebî. û hem jî li ser WhatsApp 093 82 80 81 4 di rêya telefona erdê jî re 429 101 hûn dikarin telefona me bikin û înşallah wê bersiva we bê dan. Seyda gelek jî Qur'anê dixwînin lê gerek mirov bi çi nêtê Qur'ana pîroz bixwînî yanî ez Qur'ana pîroz dixwînim di sal 12 meh de yan jî di heyva Remezanê de lê mirov bi nêta çi kare bixwîne? Yanî evna pirsek gelek muhim e ji ber ku wek Pêxember aleyhî selatu weselam dibê innemel a'malu binniyat fe her emelekî însan girêdaye bi niyeta wî nave. Fe divê yek Quranê bixwînê bi îtîbar ev Quran tiştekî mezin e fe divê yek ehdafê mezin ji xwendina Quranê deynê. Yanî meselen ewel şî ez Quranê dixwînim bi niyet el îlm Ji bo ez zane bibim, ji bo ez bîrewer bibim, ji bo ez fehman bibim, ji bo ez maniyê wê na nas kim. Û ez nî Quranê dixwînim bi niyeta eno ne bes eno ez fêm bikim. Maalesef yanî beriya mesela niyetê wek me gotî gelek ji me eno Quranê navekin, naxwînin ya ema dideynin li teberruk. Lilbereke û teban bêşek ino bereketa Quranê heye û teberike welakin ne kafî ye yanî. Yanî mîsalekî em bêjin aniha ku insan nexweş bê. Û herê cem textor. Û textor teban wê piştî wî fehs kir wê raçitekî jêr dênê, wesfekî tibbî. Yanî ev ev wesfa henê wextê ku ew însan werê bibê cem ê musawir bê ji me re vê raçetê pirwaz bike. Ha? Ew bixe wilo cildekî xweşik de. Zê pêş pêxemberî daxwaz. Yanî bielqênê ew deynê ser refika û bê çiqa xweşik bikê. Feyde nakê. Ev ev wesfa ha taban lillahi ve li kitabihil meselul ala ev wesfa wesfa Xwedê Teala ya. Wesfak îlahî ye, wesfak Rabbanî ye. Kamil e. Kamil, mutekamil yanî heme tişt tê de heye. Fe ev wesfa ha divê tu bitabqênê. Çawa wextê tu derman dikirê ino evna qebl taam, ba'd taam, Ende luzum. Ende luzum Sibeh nîro êvar sibeh erîq xurînî medel heyat fe Quran medel heyat e. Rehmet li bavê te. Yanî Quran medel heyat e û divê ne ende luzum û divê ala tul were xwendin yanî. Divê kesê Ramadaniyûn em ji war dibêjin deyma Ramazan. Yanî Quran divê insan yanî xwe jê mehrûm neke welew rojê pelek welew pelekî tenê Însan ji xwe re bike wird. Çêtir e meselen di Remezanê de xitmek do xwendin û piştî Remezanê ji bin nîne xwendin. Ew di înê sibû'ê carekî dixwîne û sibû'ekî kamil naxwîne. Ehebbul e'malî ilallah edwemuha we in qellet. Bera hindik bijî lê bi Ber divê hindik rindik. Yanî ber hindik bê û mustemir bê çêtir e ku gelek bê û muteqeta bê. Fe rojê wird ji xwe re bikê rojek çêtir e yanî ku tu ji binî nexwînî. Îzan me got bi niyeta el îlm, bi niyeta el emel bihî ez emel bi vê Quranê bikim ya dî bi niyeta hîdayetê. Ji nefsa min re û ji zurriyeta min re û ji ehlê min re û weke dibe ji ji me kufletê min re. Ya di du ya dî jî bi niyeta ino munacata Xwedê bikim. Wek çi ino yanî ez bi Xwedê re ez dişexilim ew Xwedê bi min re dişexilî. Tiştek me re heye? Telefona bi me re heye em ê telefona xwe bigirin ser numera erdê 429 101. Elo êvar baş. Ser sera û ser çava. Hinekî dengê xwe hûn karin hildin Seyda jî. Alo merhaba. Ser çava Seyda li te guhdar dike. Merhaba Seyda. Ser çava xwe mele selam. Ez dixwazim pirsekî ji par ve di wilo di mêjiyê min de dixwazim ji te re bêjim. Kerem ke. Niha meselen tu cemaetek tu nas bikê yanî eno ne baş in. Belê. Hineka werin meselen li wa bipirsin yanî meselen ji bo zewacê bê. Tamam. Çi keçik bê çi kurik bê yanî. Tamam. Bêje mero heqîqeta wa bêje baş e wela mero yanî bixetêne dibêje men setera muslimin seterallahu fi yewmil qiyame. Tamam. Bêje mero heqîqetê bêje yanî meselen ji bin nîne baş in. Tamam tamam. Erê. Xeyrî wê ne? Û em dixwazin piçikî ser zekat li yanî ê ê zêr. Zêr mero çiqasî derxê yanî niha meselen hene zêrê meselen hinek hene meselen eno ne ji bo tîcaretê û ne ji bo tiştekî ye yanî li malê ye li cem min e yanî kezîn e yanî eno ne bi hacetê eno wî bi serf bikim yanî. Tamam. Erê û saeta we xweş. Ser çava elo sala xweşka dira ser çava. Îro pirsê me gelek bi rastî û tema me ji mijara me jî gelekî muhim e. Dixwazim bersiva xwişka me bidin ji bo em veger mijara ji bo mijara xwe. Me got bi qesd ew bi niyet el munacat ino hedîsekê de hatiye ino heger tu dixwazê bi Xwedê re bişexilê li mêşke. Ebeden. Li mêşke. Navê sîleyî salat. Temamen salat te wextê te mucerred te got Allahu Ekber te niyeta xwe lê anî Xet mubaşer te bi Xwedê re vekir, te yê bi Xwedê re bişexilî. Ihdina siratal mustaqîm, siratal lezîne en'amte aleyhim gayril mexdûbî aleyhim weleddalîn. Te dua kir di nimêjê de ev hemû tu di bakê Xwedê, tu bi Xwedê re dişexilî. Emma tu dixwazî Xwedê bi te re bişexilê, Quranê bixwêne. Wextê tu werê his dikê ew tu dixwênê ya eyyuhellezîne amenû xîtab ji min re ye. Ez ez pê manî me. Ya eyyuhennas ji min re ye. Wextê Xwedê Teala mesela ji mir tênê no kesê ku Quran ew kitêb ser wa de paya bûn meselul lezîne humilu tewrate thumme lem yehmiluha kemeselil hîmarî yehmilu esfara bi'se meselul qewmil lezîne kezzebu bi ayatillah îzen maneto ez pê manî me wextê ku ez jî Quranê nekim maneto Xwedê Teala. Ji mir vê xîtabê diwecihênê. Bi niyet el-istişfa şefayê ji emrada Xwedê Teala gotiye di Quranê de û gotina Xwedê heqen sidqa yanî ve nunezzilu minel Quranî ma huwe şîfaun ve rahmetun lilmu'minîn. Kî ne ê behweriyê pê tênin. Şîfa e ji wa re. Yanî çi nexweşiya heyî. Çi nexweşiya heyî bêşek ino Quran şîfa e jê re. Divê bi niyet ino Xwedê Teala min ji tenga ji tarîbûnê derxê û min bike rehnayiyê de. Xwedê Teala di Quranê de dibêje Allahu weliyullezîne amenu yuxricuhum minez-zulumati ilen-nur wellezîne keferu ewliyauhumut-tağut yuxricunehum minen-nuri ilez-zulumat ulaike ashabun-nari hum fiha xalidun. Fe ê ku Quranê dixwêne bi niyet ino ez ji wê Yanî reşbûnê û tariyê û ji wê cehlê ez derkevim, ez dixwazim ez fêm bikim kitêba Xwedê Teala. Ya dî Quran îlac e ji hişkbûna dil re, qeswetil qelb. Wextê însan dixwînê dilê wî na tenik dibe. Ela bi zikrillahî tetmainnul qulûb. Û taban bêşik ino Quran hemû zikra û tumenîna ye. Û ji xeyrî wilo ew wesawis yanî hinek hene Xwedê Teala we îbtîla dike wesawisa û ev nexweşî û qeleq ev wek çi weswas qahrî û tewettur û evê wilo ala tûl ev dermanê we Quran e. Yanî mumesilekî meşhûr, mumesilkî Sûrî ye, got di muqabelekî de got şelel nisfê mir çêbû. Got zimanê min yanî nema nema min karîbû ez bişexilim. Ew ê wilo tu zanî zimanê we giran dibe, gotinê we ebeden nema tên fêmkirin. Fe elmuhim dibe muracea yanî Eşher textorê Şamê min kir min feyde nekir yanî. Ez pişek tehesû mir çêbû lakin nutqa min ji binî jî nema yanî kesî ji min fêm nedikir. Elmuhim dibê du kurê min li Emêrka hebûn. Got got çima tu nayê vir em teşanî textorê Emêrka bikin. Dibê ez birim cem doktorkî Yehûdî. Subhanallah. Go go piştî haleta em dît ku hela vê haleta te û îlaca te xwendina Quranê ye. Diktorê Yehûdî dibêjiye. Taban mumesil meşhûr e û marûf e û ser muqabelekî televîzyonê de dibêje yanî. Fe go hela te ino te Quranê bixwîne wê zimanê te. Bilfiil vê muqabele pêr dikirin. Yanî zimanî vebû bû yanî. Fe îlaca hemû tiştî ye Quran. Ya dî ez dixwazim ino bi niyeta Quranê, ez Quranê dixwînim bi niyeta ino Xwedê Teala hesedê û weke dibê çava dûrî min û ehlê mala min bike. Bela dûrî dûrî min û zarokên bike. Quran bi niyeta heta ku ez nebim ji xafil e. Ji ber ku hineka gotiye ew ê ku Quranê her 40 roj jî xetim neke yanî yu'ed mine ellezîne hecerul Quran. Yan mehekê hinka gotiye hinka gotiye 40 rojî yanî. Fe ji bo xatirê ez nebim ji wa xafila yanî ji binî yanî ino bi niyeta ino ez Quranê dixwînim ji bo Xwedê Teala min binivîsêne ji zakirîna ne ji xafilîna. Ji bo xatirê îmana xwe ez qewîn bikim. Ew îmana xwe Ez zêde bikim Quran. Ya dî el-imtîthal li emrillah azze we cel. We rettîlil Qur'ane tertîla. Fe Xwedê ji me xwestiye ez biya Xwedê dikim. Ya dî wesiyeta Pêxember aleyhî selatu weselam jî ew jî gotiye wesiyeta Pêxember aleyhî selam gotiye iqra'ul Qur'an. Xelas yanî ino Quranê bixwînin. Ya dî ji bo xatirê Xwedê Teala min pê bilind bike û menfeet bigihê min. Bi niyeta Quran bi niyeta ino derecatê min bilind bibin. Ew hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam dibe yuqalu li qari'il Quran roja qiyametê iqra werteqî werettil feinneke feinne menzîleteke inde Axirî ayetin kunte teqrauha. Yanî çi qasî yek Quran dixwênê bêhtir meqamî li cem Xwedê bilind dibe. Dibe ref'a derecat jî heta di cinnetê de jê re. El qari el mahir. قارئ القرآن الماهر به دبي مع السفرة أو الكرام البررة إيكو درجات وأنا بلندن. والذي يتعتع فيه أو الذي عليه الشاق فله أجران. بيخمبر بيجي عليه الصلاة يعني إنه ولو هناك دبيجن والله منزان خوش قرآن بخوينن فدبش قرآن يتقرأ نا بخوينه ولو تنزان بيجي تختيت تخوينه. ده أجر شتر هنا. أجرك سر خوندناتا وأجرك سر وين مشقاتاتا يا كنت بخوندنا قرآن ردبيني. يعني إنه حتى حروفها بفتكي وحتى كو كلمات زبطيني وتخويني أفهم أجر الجم خدي تعالى ناجي. جبو خاطري قرآن بنيتا لبس تاج الوقار. رجاء قيامتي ايكو قرآن تخويني خد تعالى تاجد دي سريوانا. أو الغر المحجلين خياي أو جي تماما أو جي إيه خوندفاني قرآني نافخ الكيدا خيانة. أو ديوبافي خوتينن ويلبسونهما التاج. تاجد دن سريوانا. خوندنا قرآني بالنية ذكر خد تعالى. ووقت بأنه طلب المعية مع الله عز وجل. جبركو خد تعالى دبيجي دبي وأنا معه إذا ذكرني. وقتيكو ذكري متكي اسبيرما فوقتيكو القرآن يدخلني كأنه خدي بتريا. ت دمعية خد تعالى داي. ت بخديري خدي بتريا. ونزيكي خدي دبي. جبو خاطري از قرآن يدخلن بنيتا انه اج أهل خديبم جبركو بيخمر دبيجي عليه الصلاة والسلام. دبي أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. إيه مقربين خديرانا أهل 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 قرآن يعني. طبعا بيشك إيه قرآن يدخلن بنيتا انه خد تعالى بدوري اجري جهنمي بك. جبركو أو قرآن وك ما قلتي جرد بيروناي وشفيع رجا قيامتي تي بدوري اجري جهنمي كي بقر خندنا قرآن شمالات قرآن تدوري خندن شياطين سحر اف امور الشعوذه أو نا تاثير الوي ماليناك. حديث پیغمبر عليه الصلاة والسلام دبيجي دبي البيت الذي يقرأ فيه القرآن لا تستطيعه البطلة أو لا تقربه الشياطين. ف أو بطل إيه الشياطين. القرآن يتخوينا بنيته إنه النظر عبادة يا. جبركو النظر في المصحف عبادة, عبادة. جبو خاطري أسبابهم أفضل خلق الله عز وجل خيري الخيرية. جبركو پیغمبر قلت يا خيركم من تعلم القرآن وعلمه, وعلمه. جبو خاطري وك ما قلتي بهناي خوش به وك شماموكي يعني وك شماموكي جوان كسا. وكسا آمين. جبو خاطري خد تعالى أو هم حزن غم كرب أو طنقاي. لم نشرح لك صدرك. حما خد تعالى ادراكي بنيتها إنه وقتك بنية قرآني بخوني خد تعالى ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك. جبو خاطري خد تعالى حاجتين بيك بين دعاء قبول بكي. جبو خاطري خد تعالى في قرآني بجمر بكي أنيس بمرة دتربا مدى. رجا يعني إنسان حموي بك بن عرديدة. فدعاء مأثور هيا. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء همومنا وذهاب أحزاننا. واجعله أنيسا لنا في قبورنا. دعاء يعني حمو مأسورة يعني. فبيشك أو قصتها كله بتشوتشك هجر وقت مرهبي. هندك ما. على كل حال معناته بأجلنا أمل بدي براسي إيرو قال لك سيدا جبوي أم هناك فجرن سلف الصالح يعني أو كسين دما بريده. قالوا تشاوا مروف كارب يعني حريص يعني أو هفجريدانا نافبرا السلف الصالح وقرآن بيروز. يعني سلف الصالح كنت الحياة ميزني تشتكي فوق الخيال يعني بقرآن را. يعني تصور إمام الشافعي دبي دروي الميجي شست ختمة قرآن تخنت. يعني حروج دخت ما قرآن يعني. ما شاء الله. شس جزء يعني سه جزء بسه جزء يعني. ف وسر إمام أبو حنيفة جولو هات يعني ما وقت شكي يعني مشابه جبينارة. ف يعني. Gelek mewaqif hene bes wext teng e. Bes dibê dibêje camiya Pêxember aleyhî selatu weselam hedîsê de dibê kane lî mescîdî Resûlillah sallallahu aleyhi weselem dewiyun ke dewiyyin nehl. Wextê yek nêzîkî cihê mêşê hingiv bûye, kiwara mêşe ûlo viz ûlo ew deng dibê ji camiya Pêxember selam ji xwendina Quranê wek wî dengê xeliyet nehl dihat yanî. Mewqifek talî bi îtîbar em ketin wextê me teng bû dibê yek hatiye pîrekek hatiye birayê wê ne li ber mirinê ye. Dibê rabû ser giriye. Gotiye bakiriyê de gotiye negirî. Tu wê qurçka henê dibînê ev di mala wî nade ye. Wellahî birayê te 18,000 xitmê Quranê di wê di wî cihî de xwendine. 18,000 xitmê Quranê di heyata xwe de ka bêje me çend xwendine yanî. Xwedê Teala me bike ji xwendekarê Quranê û pêkanîna hemû tiştên wê jî û me ji xêra Quranê û heyva Remezanê jî bêpar nehêle. Bi rastî îro bi zat yan îro bi taybet jî pirs gelek bûn Seyda. Belê em ê wilo serî Kerem bikin eh Seyda. Qiraet el Quran lil ehya çêdibe. Belê. Ino ecrê wê na bidê dê û bavê min bidê kesê ew ê ku pirs kiriye. Xwendina Quranê Quranê dixwênê dibê Quranê dixwênê bes emelî ne baş e. Taban ew ne ê ku Quranê wextê diya me Aîşe gotiye keyfe kana sallallahu aleyhi ve sellem keyfe kana xuluquhu qalet kana xuluquhu'l Quran. Yani bêşek divê Quran bibê exlaq me re taban ev di nav mijarê de hebû welakin wextê me teng bû. Welakin yani ne mana wê inu yani wextê yek emelî ne baş bê dûrî Quranê jî bikeve. Ne ber Qurana xwe bixwênê û emelê xwe baş bike. Esa inşallah rojek. Emelê xwe baş bike ji ber ku labud inu tesîra Quranê wê lê hebe. Pirsa xwe heme ya ku şexilî inu wextê ku pirs bikin pirs ji hinka werê kirin inu filan keçik ji bo xutba yanî ji bo zewacê taban li vir divê yek bi rastî bêjê. Welew hedîsa gotî inu men setera muslimen seterahu yewm qiyame welakin evna dibê el musteşaru mu'temen. Divê ê ku temamen mana tu baweriya te min hatiye sîqeta te min tê heta te tê pirsa xwe ji min dikê divê ez bi rastî ez bêjim welakin neçê ew gotin dernekevê yanî divê heqîqetê bêjê. Zekata zêr wextê ku zêr ne ji bo zînê bê ku ji bo zînê bê zekat lê nakevê illa ku zîne fahîşa bê. Ema wextê ku zekat ji bo rasmal e, ew mal girê didê, li malê divê zekata wê derxê, ji qîmeta wê di do nîv serê sedî. Xwişka me jî danîbû meta yecûz selat qiyam leyl ew jî Qiyam leyl ji piştî eşayê heta berî fecrê navê qiyam leyl e. Kengî bikê çêdibê. Saeta we xweş Seyda ji we gelek memnûn dema me îro kurt e bi rastî jî pirs gelek bûn lêborîne ji we dixwazim bi hêvî min sibe jî karibin wan pirsê xwe ji li me re rê bikin li ser weşana zindî yê gorê kiribin jî ser wasa bi rastî derfet îro dema me têra me nekir mijara me gelekî girîng bû spasiya we dikim guhdarkirina we û em ê digel deayekê li cem Seyda bi dawî bikin xeleka xwe bimînin di xêr û xweşiyê de hetanî sibê li cem Seyda. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى كلها نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به استجبت أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء همومنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اجعله اللهم لنا ولوالدينا في القبر مؤنسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإماما مبينا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن والصيام شفيعان لنا يوم القيامة يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. مدحك يشرح الصدور.